Hola amigos de YouTube, estamos trabajando con un carro Chevy Impala 2007. El problema de este carro, pues más que problema, tiene muchos problemas. El síntoma que tuvo es de que tenía problemas de encendido, fallaba el motor, bailaba mucho el motor. Cuando quitabas la llave se quedaba prendido el carro, marcaba el cuerpo de aceleración, marcaba el relay del powertrain, marcaba el ECM, todo ese tipo de problemas. Lo mandaron a la compañía de la GMC y al parecer pues no le encontraban el problema. Ignoren la música de fondo. Y como podrán notar, pues ya hice mis pruebas necesarias y encontré el problema. El punto es de que también otra falla que tiene o que tenía es de que se drenaba completamente la batería. Todo porque el relay del powertrain, que es se quedaba activado. Es como si estuviera abierto el ignition switch en la llave. Entonces aquí les voy a dejar esta información. Si lo pueden notar aquí, este relay va adentro de la caja de fusible. En otro lugar este carro lo trajeron aquí. En otro lugar ya le habían cambiado la caja de fusibles, le cambiaron la computadora y creo que al parecer le cambiaron el cableado también. Pero aún así no quedó el carro. Entonces, como yo no sabía si la caja que le habían puesto estaba buena, pues la tuve que reemplazar una vez más. Entonces este relay, viene siendo mi ignition en main visible relay. Pero si lo alcanzan a notar, dependo de esa señal del VCM para encender el cual me energiza el ECM, la bolsa de aire, el display que viene siendo el cluster, el crank y el de la transmisión. Corté el cable del VCM. Si lo pueden notar, aquí tengo una tierra, entonces nomás requiero aquí voltaje para activar este relay. Corté estas dos señales, el cual no sabía por qué estaban este voltaje aquí. Quité el fusible del airbag. Si alcanzan a notar aquí fluye también corriente hacia abajo. Déjenme mostrarles rayando. Aquí fluye la corriente hacia abajo. Quité este fusible para ver por qué tenía voltaje en es la computadora, y encontré el problema. Corté este cable también. Entonces resulta que el TCM me está mandando un voltaje, el cual se distribuye a través de aquí, aquí y aquí, independientemente si esté cerrado o no, puesto que yo ya tengo trozado este cableado y tengo voltaje aquí. Si lo podrán notar, yo ya corté el cableado. No sé si alcanzan a ver, ahí está el cable cortado y había voltaje todavía. Entonces me fui a la parte de la transmisión y yo ya trocé el cable también y no tengo voltaje ahí. Entonces mi problema lo encontré en el TCM. Me está mandando 12 volts, los cuales se están viendo reflejados hacia aquí, el cual no se me apagaba mi carro y se drenaba la batería. Es como si estuviera prendido o puesta la media llave. Entonces encontré el problema en el TCM. El cableado está correctamente, solamente que en el TCM está viéndose reflejado esto. Dos cosas: puede ser que el power supply del TCM esté dañado, el cual me está mandando ese voltaje hacia allá, o hay que reemplazar el TCM.
lo cual eso, pues por eso me está drenando la batería. ¿Cómo me di cuenta de esto? Obviamente corté varias señales, como lo pueden ver aquí, estas señales. ¿Cómo llegué a este punto? Aplicando ingeniería inversa de aquí y viendo cuál es el cableado. Yo desarmé la caja de fusibles, ¿sí? Hice mis pruebas correspondientes y encontré el problema, lo cual está en mi TCM. Espero, y si llegan a tener un problema similar, revisen primero, o como pueden revisarlo es quitando fusibles, para ver cuál sea su problema, en caso de que no haya voltaje o algo. Bueno, no sé si vayan a tener este mismo problema, ¿verdad? Pero esta es una referencia en caso de que les llegue a suceder algo similar. Espero y esto les sirva, amigos. Suscríbanse, saludos.